ꯊꯝꯖꯔꯤ ISTV ꯄꯥꯎꯃꯤꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯃꯨꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ Assam Riflesna nongmei kapnabani haiba thodokta laikhidaba anigi manungda amadi Kuki Inpi Kangsup area gi Vice President oirable Manipur da ahanba oina Dr. Singna masagi thabak tawgadaba mafamsing khalankre amadi Manipur da lairiba Central Institution Sing amadi atai Department Sing Central Team Laktuna Hakthengna yingshilagani haina BJP Manipur Pradesh ki General Secretary M. Ashwini Kumar Phongdokre Hauzima Punga Pau Assam Riflesna nongmei kapnabani haiba thodokta laikhidaba anigi manungda amadi Kuki Inpi Kangsup area gi Vice President oiramle ngarang numidang pung 8 makhairom taba matamda Lamsang Police Station gi manung chanba kadang banda thokiba thodo aduda laikhidraba Kuki Inpi Kangsup area gi Vice President adudi kumnei lang ning sel sahi nipu apokpa laikhidraba lalam Kangsup tagini hari Atopa KNF ki kadarni singnaba mi adugi mamingna mulkhojai kipgen sahi nipu modbung thakulen dagini ISTV News na phangba paugi matung ina Kangchupta leiba nipan suba Assam Rifles na Kadangban area da lambi da sek tawduna leidingai da registration number WB02X6809 oiba Chevrolet car ama tawduna lakpada Assam Rifles kangbuna khamnanaba honakhi Gari adu khandana thauraga chatkibadagi Assam Rifles na gari tayar da nongmei kapadagi gari adu lambi gi nakal da leiba tala amada tasinki hare Gari adudagi nongmai round khara kapthorakpadagi Assam Rifles ki maikaidagi su handuna kapada mi ani gari manungda sikhe ahumna sopan nangkhe thodok thokfam da Lamsang Police Station gi police personnel amadi forensic science ki mioi sing laktuna thizinbagi thabak chathabada gari manungda detonator ga loinana IED ama amasung maru manga yawba 9mm gi pistol ama phangkhe thodo aduda soglaba sing Rims Hospital da pukatuna laikanare soglaba sing adudi Helen Kuki Sai Kuntra Apokpa Songsat Kuki Saparmaina Dagini Sangmamang Kuki Sahi Kunmanga Apokpa Thanglun Kuki Kaithelman Bidagini Atopa Amana Langathel Makhongdagi Thangkholen Kuki Sahi Kunmanga Apokpa Thangzoman Kuki Kawe Kunja Singna Phongdorakpagi matung ina laikhidraba Khumnei lang ningselgi Kangchupta leiba mayumdagi mioi kharana magmasa yawba gari adu hijack tawduna pukhibani Hiramsigi matang da Chief Minister ga unaduna achumba thidokna ba takshilagani hare Uniform set pakangbu na ko mission da hat baheb judi asmai to butar de khoi praja gi safety kai legeni ahing nungthin chat tabu yalmi gi cover to bakhang de masagi hingna na ba tanbol lambi thina ba chat na ba ngaktani asmai to na civil society de khoina you know to butar de khoi di hingbagi Kaya haga tako kina fear psychosis ni hingba taraga de khoi se pram ko ni khoi hingba ngamani adna khoi pende matik chana masi khoi gi judicial inquiry to ga pame government gi su khoi hajagani adna masi sab mara leba masi se mari dandi tvu adna ma onda asitpa warak watim to binaga ataga magi matak thai do ja action do patti ba haise khoi prajagi mihuk sinduna ina masi hajagani Zairak sida thogdo sigamari leinana JCM Semkre Assam Rifles na car adu khamlaga manungda tonglakliba mioi singbu wahang pahanglaba matungda kaptuna hatpani miara sigi matangda Chief Minister amadi Home Minister da memorandum pisilagani tha sigi tang kuntra matai fawgi manungda thogdo sigi matangda judicial inquiry ama tongnana ba sarkarna warep lawdrabadi mathang thagi amadagi Manipur pumba pung kunmarigi general strike tawragani dabi CP driba fawba tongan ba khongjang kaya Jangsin baga loinana asiba hakjang laukhire haina JAC gi secretary lunmang na phongdorakle Hojik si mok ta thamiba asiba hakjang si akoina constitute tawdri phau kano magistrate inquiry like phau akoina dead body si lokthoi aduga akoina hojik PDC at least 31st mamang sida akoina memorandum si submit tawgani masi sida makoina response phangdardi tangamadagi akoina kano general strike 24 hours ta akoina strike tawgani ngasi Rims Mokta IFCD minister ngamthang haukip yauna tongan ba mi kya lakhi laikhidraba kupnei lang ning sel kanagumba aina yadaba lup amataga samnaba mioi nate mara laitaba mioi ni haina Kangchup Chingkhong village authority na sengdorakle Mahak Kangchup Village Authority ki Secretary oi haide Manipur da ahan bo oina Dr. Singna magi thabak tawgadaba mafam sing masa na khalan khre
Health Service Manipurna ahanbu oina paikhalakpa thaurang asigi matungina ngasi lamphel pata leiba RD Wingi Conference Hall da counseling pangthoke handakta MPSC na lokhiba medical officer singna ahangba famgi matungina merit list da masa masagi apamba mafam sing khalan bagi thabak adu Health Services ke Director Dr. Okram Ibomsa amadi atai official kayana kupna yingsinke Director Okram Ibomsa na phongdorakpada medical officer ama oina masa masana apamba pham khanduna thabak tawgadoriba ase sahi ani lengdana leigadabani Minister MLA amadi asawasang singna khangna sanaba amadi mari mata yengduna medical officer sing hongdok hongjin tawduna masagi apambada thamba yadanaba department na akaknaba niyom amasu semlagani transfer and posting da miyamna lan khanariba wakalol sing adu kokhanba ngamlagani haike vacancy IT perhaps interest laiba 30 vacancies there is the 220 doctor na khalandoina and merit wise aha bala koduna mana pa majisum khan transfer noina ni ki kunamaki mamanga mana pa majisum khalanba adu ain tawdana ko posting ji na ko ne daga posting mo ne khanjagi bam pham side ko sahi ani lengdana legedam ni ha ba ko candidate game ko lawjara masina posting ki yam transfer no ba daga medical history da mo thokidriba momda akona masigi transparency among na ba khurung chana na ba daga amaga kara da sira tan bi na wano mo yan ki problems solve to na ba ko masi chinjau masagi apamba thabak tawgadaba mafam khallaba medical officer amana phongdorakpada Health Services na ahanba oina Manipur da paikhalakliba thaurang asi yamna fai masina MBBS candidate singi marakta hena competitive oiba amadi honaningbagi inot ama piba ngamlagani haike adum adi ai adum nungai dong male smana adum future das mana to targani ko system yeah I'm happy with Union Ministry singi Joint Secretary amadi Secretary dagi tadaba official sing February thadagi laktuna kem tauraga Central Institute sing hakthengna yengshilagani haina BJP Manipur Pradesh ki General Secretary Administration M Ashwini Kumar phongdokre loinana atai Manipur Sarkar gi department singsu center dagi miyeng sangba hore hare ngasi ni taipa chu thekla ba BJP Manipur Pradesh ki office da pangthokpa pamu singa unaba amada Ashwini Kumar na wafam singa si phongdokhibani magna makha taraduna BJP da mingchanbagi thabak laukatliba asi national level amadi state level da chauna khumang chawshile Manipur da online normal procedure da mingchanbagi thabak chathare masida maming leiraba prominent leader kaya yaure lagliba tang kuntra madi kuntra mathoi da mega enrollment ki drive ama Manipur sin thungna pangthokani ayupung mapan dagi mari fawbagi manung da mingchanba yagani hare lagliba February manga da BJP gi masak naiba national leader laktuna BJP office da handakta nangna sariba Dr. Sama Prasad Mukherjee Hall amadi Pandit Din Dayal Hall ani asi sangaragani luchingba singa siga loinana state ki office bearer amadi core committee gi miyoi singa mifam pangthokani February tarukta Union Minister of Social Justice and Empowerment Tarachan Gehlot lakani tang tara mariamadi tara mangada Union Cabinet Minister of Consumer Affairs Food and Public Distribution Ramvilas Paswan lakani makhoi laktuna Manipur da public distribution system gi oiriba phibam review togani Hauzik Prime Minister Narendra Modi gi lamjing makhada Jammu and Kashmir yauna awang nongpok lamdam gi lambi thong phatribasi semgat sagananaba NHIBC linkatuna mathau tawba hore Parliament session matungda Nitin Gadkari laktuna Imphal Jiri lambi Imphal More lambi amadi Imphal Aijol lambi asi semnanaba honaragani haike akoi honorable union home minister harpe matungina mid February ko manung soira bi governor ma tharagan habagi thasba peri adui matungda Manipur da hena akoi ahong makara administration da abo bolaiba or atop hiram kya da koi ahong makara ko uba phangagani adogolana na koi BJP Manipur Pradesh na koi tungi mirol gi damata Manipur gi tungi du khalaga koi vision document ama sahi yankai gi 50 years ge koi vision nama koi hoje draft togeri masida kanaguma individuals natraga social activists natra organization khudima namas in return na BJP office ta yahon ba khudima iraga vision bidna ba gi koina tanjam koi bijari masin saru koi masigi khudong chaba se Manipur gi nagar se lobi hoidna ina media gi thongda appeal togeri Nakalamarom da Prime Minister gi 100 days program da Lupa crore chama haptuna Manipur da Sports University lingnaba thaurang tawriba se Manipur Sarkar na lamgi sayetnaba leiba mafamda university sananaba thaurang tawbana thinda hale haina M Ashwini Kumar na phongdoke
lamdam asigi sanaroi singi yenglaga chayetnaba leitaba mafamda university sananaba thabak athuba matamda pakat haningi Manipur leiriba central institution sing Cow Rims NIT amade Manipur University na jingba sing hena sakhotnanaba ministry gi akhanaba team sing tha khudingi laktuna hakthengna na yengshilagani asigumba khongthang asi February thadagi hauragani phongdokhi hotel masu 15 laga infan da leraga scheme puna review tawna singba thalsing pakalagani adu natna akogi marilinaba central government gi different ministers singi akogi secretary sing aduga joint secretary gi tada officials sing akoi team moina lagin phala came office hangdana akoi thamda yamdra da anir akogi roster basis da laga akoi came office hangdana pakalaba thawk karam khudum scheme sing ase review tawgi thabak se akoi among chapin akoi sathar lagani Manipur se anu afaba state amo enaba central akan maming akoi sangba hore ngasi numidang pung tarlom taba matamda lilong da leibani fusuba air post manakta bom pokhaibada air personnel ani amasung micham ani sokle thodosi Assam Rifles personnel sing aduna ROP leidingai da bom adu pokhairakhibani hari soglaba personnel animal rims ta pukhatuna laikana khre soglaba air ani adudi Naik Subedar Kunjamo amasung rifleman Deepak Kawe makoi ani Kerala dagine makoi ani mak khongda sokpa ngaktane atopa soklaba micham ani amasu Rural Health Center lilongda laikanare Manipur leiriba tuition center singna tuition fee sang sap manana longnaba All Manipur Student Guardian Organization gi secretary S Sumatina Phongdokre Palace compound leiba lobasigi office ta pangthokpa pawgi mifam amada mangna makha taraduna Sahi mangaronggi mamangdagi chanaragliba tuition gi chanabi asina maram oiraga oza singna school da mai onsin bagi mahutta maranai gi oiba tuition center hangduna sendalambi amagum chatharakli oza amana takpa ngambagi sangdagi hena mahiroi masing hena loksinduna mai masing phajana takpi bagi mahutta tha amada income hena lakna bahonari mama mapa oiba singna su masida mathau piri chanabi asida lairaba mama mapana tuition fee piba ngamdabadagi masa sing tuition thaba ngamdabasu yaudaba nate tuition center singna mahiroi singdagi hana full payment lobagi marakta mahiroi tokhiba yaurabasu lausin khiba sel mangjaba haibagi chanabi asisu athuba matamda thadokadabani tuition center kharada rule chalaibagum chathariba asi lepkadabani haiki mana tongba mawongda akoi yamna commercialization tawgi mawongda tuition tawgi meeting mama yawgina zathara thawong sing ase pudak kale kadamni education system amabu asumba education ni kanglo nama purakna bagi damaka all Manipur student guardian organization na Manipur press club ta January di tang kuntra mathoi di kuntara mathoi tabam matamda adi guardian all Manipur student guardian organization organize tawakanda akoi di Manipur leiriba mahirui singi mama mapa sing amadi especially Manipur leiriba tuition center singi teacher sing na matam sana lapiduna asigumba khana na basida adi akoi punna saruk yaminara kanda yamne specific oiba maram jaba adi uniformity oiba de amayani nasi haiduna mifam nasi bu soidana matam sana yabu haiba all Manipur student guardian organization ni mai kaidagi puna makta apni tawjai Sarkar ki policy program da NGO amadi miyamna mateng pangduna thabak mai pakhan ba tangai fade haina census operation Manipur gi director Waitham Kesona Phongdokre ngasi Bharat Sarkar gi miyeng makha da Directorate of Census Operation Manipur na sinduna sanjin thongda laiba state guest house ta pangthokpa nongmagi oiba data dissemination workshop kamari leinana mahakna phongdokhibani Tharamadu Deputy Director Dr. N. Roshni Kumar Ate Department Singi Mihu Singh Amade NGO Kayagi Miyu Singh Su Sarukya Ke Deputy Director Balwan Raina Disabled Data Census 2011 MUG Associate Professor Dr. N. Damodar Singhana Work Participation Rate Dr. M. Hemantana Single S Data Amade Dr. Amu Masana Scheduled Caste and Scheduled Tribe Ki Matangda Slide Kaptuna Wangang Ke Director Waitham Kesona Makhatana Phongdokhibada census report ta Bharat ki oina disabled scheduled caste amadi scheduled tribe singi record kaya leide adubu masigi matangda awat apa kaya leiribagi haibagi matangda khanaba workshop ase sinbani haike disabled data the natana work participation rate the single age data the scheduled caste masuk scheduled tribe singi census the phongbo data oi kadai de leibno adu machine ke amne amno sina singba yi data se masi workshop oi inazagani aduga
नैना नबीदमक्ता टेकबिरेब अखोइगी रिसोर्स पर्सन अहम मरीना मयेक सेंग मैम मांगदा वाफम सिंग असी मयेक सेंग थंबीगनी Higher Education Department ta Pukchil Sengba Commissioner ama darkar oire haina All Manipur College Teachers Association amaktana thadorokpa cherol amana khangalakle Higher Education bu afaba maikaida purakpa ngamnanaba Commissioner P Wi-Fi asi ataba matamda department asidagi thadokhigadabani haina dabi tawre haujiga tembe aptalojari break matungna mayam taram nokchari Khunung isai pena phamsak khongjom parba amadi moirang parba yauna lamdam asigi narrative art form kaya miyamna pamnaramlabasu ngasidi nongmagi mami samtharakle asigumba narrative art form asibu naha oiribi mangka mayanglambamna yokhatnaba honarakle matamamada yamna pamna tanaramba khunung isai pena phamsak khongjom paraba ngasidi taba phangnadrabasu ariba seksaklon kaya ase nahunana miyamda khangananaba naha oiriba nupa nupi kaya thoglakle matamamada nupana pena paiduna sesaklamba kaya hojikti nupi masa kaya tholaktuna sesakpa kaya leire langaten thoinu amadi penagi oza mangida khunung isai amadi pena tamlakhibi mangkaga akhanana unaba amada aikoigi ipai puna thanamba ariba isai sesaklon ching asi hojikti tabagi chang yamna hanthare Hauramama tawda khunung isai khongjom paraba tawna kidre atopana mahut sinkhre nupi masa ama oirabasu puningdadi pamjaba yokhaningba kayana lamsida lakpani haina phongdorki babagi sangstan ama su leibanina mayam akoi yumda la aga isai sakpa jagoi saba mayam rehearsal tawbuse ui aduda moi marakta ya jagoi saba pena khongba ya samibada aina sigumba arts aina pamjarure bada aina babara tamge na ha matungda babana yare to kaina class 4 exam la ko matamda isana pamjabado babada haira ai tambanja kibun nupina pena paiduna saisakpagi matangda mangkana phongdorokpada pena saisak asi yamna pamjai nupana pena paiduna saisakpa asi nupina su sakpa yai haina khanbadagi akhang ahai oja singa tanabada kari sukaide laitin gi thoramda nupina paibe yadaba matam lai madunatana ataidadi khongba kaide haina hairakpadagi penagi saisak asi yamna pamjana sakpani haina makatana phongdoraki ritual performance kumba di live competition gumba la hayawba gum adu khongba ya nupina paibe yadaba mafam khaya du lai adu mafam dadi khongda loire pena khongba kasu kaide na haireba adagi pena se tamba hauja kibani Laihui haiba group amagi saisakpi oiribi mangka hauji nupa masa amadi nupi masa yangkai romdasu hana leijaraklaba ariba saisaksing takpi tambibagi thabak kanna sathari anowa saichalloising sengatpagi akanba pandamda takpi tambibaga loinana ariba saisaksing miyamda hen tahananaba loinana nahonana nisinganaba honabaga loinana saichaloi masing hena puthongnanaba hauji kanna sathari aina folk ta choose tawagi maramse ai hanbada pambagi aduga nungshi aduga khoigi soil da culture ne lamdam sida ariba sexualon kya sakpa sexualoi kya lai adubu maikoina mafam khuding sakpa khaktana mange tawruraba lalasi kanbangamloi miyamna mateng pangsinba yokhat piba mathau tai haina mangkana makatana phongdorokli khoigi mi hai tare ko khoigi misina phajana pot se support to biba sangne yokhat ke hai tare aduga phajana munna khangbam su changba na khanje lamne lakshi party paryaida lamne lakshi paryaida nimlenga thiba kumrapa koi artist mangka miyamna support toba puning thoga piba amadi thawna hapiba sangi tawdamjaliba nabakumar khagopam ISTV news Imphal Oinam Kendragi manungchana leiba usoipat miyamgi lanni veterinary gumba sarkar gi department singda ming onthoktuna sa sangi sajik chafam amasung hingnabagi lambi thadatpa yaroi haina sangsilakhiba khongjang adu ngarang athengbada chief minister ga yanaba purakpadagi ngasidagi khongjang handokle haina action committee gi wangang loi o budhina ngasi oinamda pangthokiba pawgi mifam amada phongdokre mifam adu da yawkiba oinam kendragi MLA Dr. I Ibohalbinasu February ahanba chayolda pangthokadaba assembly mifam dasu issue asi puthoktuna khanagani haiba thajaba pikhe ingsoli singamaga chamapal Yangkai Marigi November 13 da matam adugi Chief Commissioner na thokpa order amada mafam asi miyamda pithoklamlabani lam khopsinba khara yawnabadagi maira paibi kangbu amaga case thengnabadasu matamdugi Imphal West ki DC angok sananasu ingsoli singamaga chamapal marfuda nipan gi June 3 ta miyamgi oina reserve tawkhrabani hari karigumba assembly mifamna
मियाम की माइकईदा वारेप लौद्रबदी अमुक हन्ना खोंजंग संगशिनगनी हाइरे दरिबा फेब्रुवारी की कैबिनेट फर्स्ट मीटिंग असिदा हाना पीहिबा लौ परि हुंद्रांगा अदु रिव्यू तौरगनी हाइना थाजबदगी अनाम प्रजाना तौरिबा बनसी सस्पेंशन तौरे हाइना ngasi थोरम असिदा हुंदोकसे इम्फाल वेस्ट पुलिस कमांडो अमदी बिहार रेजिमेंट की कांगबुना प्रीपाक प्रो की कादर अनि संगाई प्रो ममांग लेकाइदा लेबा ऑयल पंप मनाक्तगी फारब मतुंगदा वाहंग पाहंग चथबदा मखोइना पुरकपा आईईडी बॉम्ब अनि संगाई प्रो ममांग लेकाइदा लेबा पुखरी अमदा लंथक्रे हाइबा खंगलकपदगी पुखरी अदुदा ngaraंगदगी हौना आईईडी बॉम्ब अनि अदु थीबदा अमा फंगबा ngamkhre अतोपा अमा फंगदबदगी मणिपुर फायर सर्विस की कांगबुना पुखरी अदुगी इसिंग सिंगथोक्तुना ngasi फावबा बॉम्ब थीबगी थबक चथरे बनबयाई ngarang combined force na फारबा प्रिपाक प्रोगी कादर अनि अदुदी क्वागचल थोक्सोम लेकाइदगी थोक्सोम बिसोरजित अमदी बोइचाने लिलोंगदगी वाइथौ सिंह फावबा लंबी पाक्थोकदबनी हाइना लिलोंग पॉलिटिकल यूनिफाइड लिंग लिपुलना संगशिलकपा खोंजंग हंदोख्रे मसिगी मतांगदा ngarang लिपुलगी चीफ एडवाइजर बेलाल खाना लिलोंगदा पांगथोकिबा पाउमिसिंगा उनाबदा चीफ मिनिस्टर अक्रमी बोबी केंद्र की एमएलए मिनिस्टर नशीर अमदी वांगजिंग केंद्र की एमएलए पी ब्रोजेनगा उनदुना वारी सानाबदा यानबा पुरकपदगी मतम खरगी ओइना खोंजंग असि हंदोकपने यानबा पुरखिबा वाफम सिंगदे मियाम की खोंजंगदा मियोय अमा लेखिदबा अदुगी मतांगदा इंक्वायरी तौदुना मरा लेबा सिंग चेराक पीबा लेखिद्रबगी इमुंगदा लुपा लाख अनि पीबा अमदी प्रजा सिंगी अपाम्बा मतुंग इना लंबी पाक्थोकपा हाइबा वाफम सिंग यानबदगी खोंजंग असि हंदोकपने लिपुलना संगशिलकपा खोंजंगदा मियामना सरुक याबियु हाइके Israel inquiry da postmortem si with video recording yauna tawraga madu tawsi madur tarak par rai du gi matungina aikoi khangdu asi hai bo afam da conclusion poil ba marale mi do action lo si ai ba polama conclusion da tai citizens of the Lilong Kendra ki lisin kundra gi representative boy bini Lilong par jane semning di ai ba chap mana tro dan sili to le mi bo afam di local MLA lambi si pak thok pa pamam de hauja ma Lilong da imu na mu ta na ba sili ba honorable minister local MLA na sili ba thawdang asi khudak te lek da badi nat ba tarabadi hairi ba kanglup sing asi parja sing mamang da kang ka thang tharaga ni ama su machin mawa chalro ai bo apam ji ai strongly condemn to boglo ma si declare to jari ADC Chandel amadi veterinary department sinduna ngarang Chandel district ki manung chanba machi block ta hui hodong kaya da rabies hidak kapthokre hare thoramadu da lamdamadong gi hui hodong chani ni furom hidak kapthoke loinana district asigi manung da Sajik Tampak amadi sakpi karonga tainaba border area dasu ngase hui hodong kaya hidak kapthokpagi thabak makha na chathakre hare amarom da veterinary and animal husbandry services ki makha da leiba Langol Tarung veterinary dispensary amadi Langol da leiba Laimanai village development committee ga khusabnaraga Langol Laimanai apunbat nupi lupki sanglenda hui hodong marfu humdoirom rabies leina dagi ngakthokna ba hidak kapthokre hare loinana Zangangai Youth Union Club na sinduna Zangangai apunbagi oiba hui hidak kapthokre hare punna hui chama marfudrarom lemna hidak kapthoki hare ngasi ayuk chawrakna pung 12 makhairom tabada Sangai Pro airport leiba Loya variety store khangawdana electric wire dagi mai hawraktuna sakre Manipur Fair Service ki kangbuna matam chana laktuna mai kanbagi thabak chathabadagi makhatana amang ata thokatabadagi kalhore Nongmagi oiba state level vendor development program among asi hotel Imphal da pangthokre Micro Small and Medium Enterprises Development Institute Imphal na pangthokpa thoramadu Commerce and Industry ge Principal Secretary L Laker All India Radio Imphal ge Station Director M Kanan Kumar amadi All Manipur Entrepreneur Association Imphal ge President S Rishi Kumar na maru oiba music oina sarugya ke Micro Small and Medium Enterprises District Institute Imphal ge Deputy Director T.S. Baitena Public Procurement Policy ki matangda wangang laduna afaba entrepreneur ama oibada hotnaba kan bachangi haike Ministry of MSME we encourage our entrepreneurs to adopt ISO and other certification mark to ensure that their products qualities are not compromised Caesar Hospital and Research Institute ki School of Nursing ki
JNM gi mapan suba batch ki mairoi singi lamp lighting amasung out taking gi thoram ngasi Lango da leiba Caesar Hospital da pangthokre. Thoram aduda JNM's ki director Dr. M Shamo, Thobal District Hospital gi Metron Angom Apabi, Caesar Hospital gi chairman Dr. Palina Chingba Miyokana Sarukya ki. Professor M Shamona Sarkar gi amasung private ta thabak tawriba nurse khudingmak chap manei tongan ba management ki makhada leiba ngaktene nurse singna mathau ningthina pangthokadabani haike. Free Progress Academy Konthojam gi kuntra taruk suba mapok kumon thoram ngase Konthojam da leiba academy asigi campus ta pangthokre. Thoram aduda Urembam Jila Parishad ki member CS Bizenti, Education S ki hanagi director S Nimaina maru oiba miyosingona sarugya ke. Jila Parishad member CS Bizentina Mahiroi Singh Mama Mapa amasung Ozana afabak kunai ama sembada achouba mateng pangani. Mahiroi Singh na thaksi khasi khangna Thaugalol bebar ngakna chatlaba matamda mai pakpa mi amamam oiba ngamgani haike. Sinmi Singhi Yaifa Thaurangi damag All Jiribam Labor Union kauba lup ama semkre loinana Oinam Dilip Kumar bu President Mutum Bopen bu General Secretary oina khankre. Hauji amuka na temrem talojari. Security thamduna Thobal Turel Thingat laga miyambu namduna lauthoknana bagi chatharakliba thawong yaningdaba phongdoktuna Mapithel Dam Affected Villager Organization na sinduna Ukrul District ki Chadongkhul da mifam amangrang pangthokre. Mifam asida Tangkhul Nagalong, Tangkhul Sanaulong, Naga Women Union Achum, All Manipur United Club Organization, Citizen Concern for Dams and Development Kohorna Chingbagi Musing Susarukya ke. Mifam asina Dam asina sokalaba miyanga yanaba ama puraktriba fawba damga mari leinaba thabak thoram sing lepkadabani loinana Thobal Turel sing khudakta thadokadabani hare. Party drug hairaga khangnaba Wall is Yours tablet lisingamaga chahunga konana miyoi ama Imphal airport ta security personnel singna phare. Phagalaba mi adudi MD Abdul Hussein chahi kuntramari lilongdagini. Mahakna ngasi nungthil pung ahumlom taba matamda Imphal Kolkata flight amada chatnaba check tawada polam sing adu phagat khibani. Hauzik sanabagi pau. Ngasi sanabagi pau da hockey. Manipur hockey na sinduna mapalgi team ahum yauna punna team taramathoina sarukyaduna Kumalampak Hockey Stadium da sathariba first ever Wayangbam Thoibi Devi Challenge Hockey Trophy Men's Open gi ngasi sanakiba ahanba match da YCCIC ahalupna Lizard Library Wangkhaibu goal tarukmari da maitiba pikre. Anisba match gi sanakiba da CO Singjamaina All Moirang Hockey Association bu goal ama sinoda ahum suba match gi sanakiba da ARC Silongna Farm Yay School bu goal tara marishinoda maitiba pikre. Marisba match ki sanakibada Hockey Union Larigengbam Lekaina Maira Basikhong bu goal tara mathoshinoda maitiba pike. Hayeng ayuki ahanba ground da SSB Lucknow amadi Radial Club Nagauga sanagani. Anisba match da CO Singjamai amadi YCCIC ahalupka sanaragani. Nungthilgi ahanba match da Farm Yay School amadi Maira Basikhonga sanaragani. Anisba match da Hockey Union Larigengbam Laikai amadi ARC Silonga sanaragani. Mangal FC amadi PYYDA Pangai First PYPC Trophy Sub Junior Under 40 kg Football Tournament ki final da thengnaragani. Pungdong Bam Youth Physical Club na Sinduna Club asigi playground da team taratarukna saruk yaduna chathariba First PYPC Trophy Sub Junior Under 40 kg Football Tournament ki ngasi sanakiba ani suba semi final match da PYYDA Pangai na PYPC Pungdong Bam Team A bu penalty da maitiba piduna final changkibani. Team ani magna apiba matamda goal mari chanaduna draw chatpadagi kick from penalty mark na decide tawada PYYDA Pangai na PYPC Pungdongbam Team A bu goal mapan nipanda maitiba pike. Tournament asigi aroiba match tha sigi tang kuntramathoi da sanaragani. PFA Pasoina ahum suba 7-a-side state level Junior Open Football Tournament ki mapu oikre. Youth Welfare Club Pasoi Part 1 na Sinduna Club asigi playground da tha asigi tang mari dagi team kunipana saruk yaduna chatharakiba ahum suba 7-a-side state level Junior Open Football Tournament ngasilusin kre. Lusin bagi tharam da social activist CS Bijoy YWC gi President Mutum Ibotombi
MIS Brick Philgi Proprietor M Ibotom Bisu Sarugyaki. Tournament asigi ngasi aroiba numit ki sanakibada PFA Pasoina Progressive Youth Association Lamsangbu Goal ani amada maitiba piduna tournament asigi mapu okibani. Winner oiraba amadi runners up taraba timda thormapu singna trophy ga loinana selgi mana khusinaki. Manipur Badminton Association Sinduna Jam College Manaki Indoor Stadium da ngasidagi team taruki sanaroi marfudra marina sarukyaduna humpu suba state veteran badminton championship hokre. Audopagi thoramda Minor Irrigation and DIPR gi Parliamentary Secretary K Megasan Brahmade Manipur Badminton Association gi President Bijoy Koijamna thoromapu sing oike. Mathang thagi tang ani fawba chathagadaba championship asigi ngasi sanakibada Manipur Police Sports Club na Senapati District Badminton Association bu set ani sinoda maitiba pikre. Tha sigi tang tara mangadagi kulumdoi fawba Haryana gi Jamuna Nagar da pangthokiba tara suba National Youth amadi kuntare suba Junior Women National Level Weightlifting Championship ta mai paklaba Manipur team gi sanaroi sing okpagi thoram ama All Manipur Weightlifting Association Sinduna Khumal Lampaki Manipur Olympic Association gi conference hall da pangthokre. Thoramasida Manipur Olympic Association gi General Secretary amadi All Manipur Weightlifting Association gi Secretary Sunil Elangbam Manipur team gi coach Singh amadi National Sports Academy gi Sushil Su Sarugyaki. Pangthokiba championship aduda Manipur gi youth girls na point Chanipan Supna ani amadi junior girls team na point Chatruk Humudra Taret phangduna team champion oike. Youth boys na point Chamri Nifumanga phangduna team runners up take. Amaramda Manipur dagi lifter mari Indian team semnabagi trial taunaba khalakle. Khalabasing adudi KG Humpumapan gida youth ta L Sundarjit KG Yankai Humdoida M Purnima KG Yankai Nipanda KS Nungsiton amadi KG Humpuhumdoida KS Surjabalani. Thoramasiga mari lenana Manipur team gi coach T Bobo KS Khogen amadi Alokes Barwana Phungdokibada Manipur gi bodybuilder gi sanaroi sing atei India gi sanaroi singa yengbada performance leibana national amadi international gi thakta weightlifter sanaroi sing thorkhigani haiki. MWE gi General Secretary Sunil Elangbamna Manipur gi sanaroi singna championship asida afaba performance piduna position kaya laurakpada natana India team gi damak sanaroi mari khalakpa ase thagatningai ne. Makhatana lifter singna thawai haksang yauna honaduna international gi thakta pangthokpa masak naiba tournament singda saruk yaba ngamnaba honasi haiki. Team tara mangana saruk yaduna haukiba January tara mathoidagi waheng khumanda chatharakpa second state level 7 aside football tournament ki winner YMCA kha sanjinbamna oikre. Runners up na wafa wangwena takre. Thaunauzam Mangolnganbi Devi Polo and Library Association Sinduna Association Sigi Playground da chatharakpa tournament asigi ngasi final match sanabaga loinana loisinbagi thoram pangthoke. Thoramada BJP Manipur Pradesh ki President T.S. Chauba General Secretary Administration M. Ashni Kumar amadi BPI Mangiton Susarukya ke. Ngasigi final match adugi ahanba thakta YMCA kha sanjinbamna goal ama sanduna match ki aroiba fawba wafa wanggoina handokpa ngamdabadagi goal ama shinoda maipake. YMCA na lupa lising manga amadi trophy lauke. Runners of takiba wafa wanggoida lupa lising ahum amadi trophy khusinaki. M. Ashni Kumar na Bharat maming lairaba football sanaroi sing asida Manipur dagi sanaroi kaya yaure. Manipur gi sanaroi singi talent khangbana maram oiduna BJP na center da haijabadagi sports university sananaba ayaba pirakpani adubu corruption haraba Manipur sarkarna thawoidabadagi thabak thinthari haiba wafam phongdokhe. K. Sanjoyna point tara Nepal phangduna second state level open chess tournament ki mari super round loiba fawada mangdil thare. Uripok Chess Club na sinduna Uripok ki Khoshnam Lekai Community Hall da chess sanaro yangkhani thoina saruk yaduna chathariba ani suba state level open chess tournament ki ngasi mari super round gi sanakhibada KS Sanjoyna O Ningthembu G Inauna Ice Jekibu 6 Fair na N Santibu TS Navachandra na KM Singbu A Sakritombi na M Dorendrobu S Premjit na S Boinaubu E Sasikanta na M Pisakpu S Leres na RK Sudhir Sanabu PS Gopeshwar na L Ibungobu N Bhagirat na M Rendrabu TS Suraskanta na N Dhaneshwarbu
A Binitna A Saratpu Maitiba Piduna Aroiba round Chankre. Tatarakiba tournament Hayeng Lushilagani. Basu Kangabona Sinduna Kangabok the Satariba Taranipal Suba State Level Open Develop Memorial Trophy Tennis Ball Cricket Tournament King Asasanikiba Ahanba Metsta SDCA Senapatina YAYA Palenbu Wicket Tareta Maitiba Pikre. Anisba Metski Sanakibada CLT Singjamaina Sunriser Yaripokpu Run Tareta Maitiba Pike. Third State Level 9-a-side Men's Open Football Tournament Ki Final Da SC Yumnam Kuno Amadi SBL Nongdamga Sanaragani. Northeastern Young Star Yorbungna Sinduna Yorbung High School Playground da Tim Taram Dina Sarabgaduna Satariba Third State Level 9-a-side Men's Open Football Tournament Ki Ngase Sanakiba Ahanba Semi-Final Match da SC Yumnam Kuno na FC Kuraibu Goal Amasinoda Maitiba Pikre. Anisuba Semi-Final Match Ki Sanakibada SBL Nongdamna FC Loser Bu penalty da Maitiba Piduna final Chankibani. Team Animagna Apiba Matamda goal Ahum Chanaduna draw Satpadagi kick from penalty mark na decide to Buda SBL Nongdamna FC Loser Bu Maitiba PK. Tournament Sigi Aroiba Match Matang Thagi February Tang Anida Sanaragani. Manipur Veteran Cricket Association Sinduna Hayeng Dagi Langthabal Public Ground da Ahum Suba T20 Veteran Cricket Tournament Pangtulagani. Ahoba Numita Napsa Ka Infal Amadi Cyclone Tangwiban Gasanaragani. Audopaki Thoramda Horticulture and Soil Conservation Gi Hana Additional Director Oiramba CS Chauba Manipur Veteran Cricket Association Gi Vice President L Nabasandra Horticulture Department Ki Agri Officer T.S. J. Kumar Manipur Sarkar Gi AZ Department Ki Senior Audit Officer T. Rosie Kumar na Thorma Pusing Oigani Hari. Laithangbam Ibo Bisak Singh Memorial Trust na Sinduna Hayeng Dagi First Laithangbam Ibo Bisak Singh Memorial 7-a-side Football Tournament Pangtulagani. Audopagi Thoramda MLA R.K. Anand Hana Minister Oiramba L. Jentakumar Sikogi President K.S. Shamna Thorma Pusing Oigani Hari. Young Union Club Iro Maizrao na Sinduna Club Asigi Ground da Chathariba State Level Ibudo Maizrao Lakpa 6-man-a-side football tournament Tarasuba edition gi ngasi sanakiba ahanba match ta EFC Naran Konjinna BFC Kawabu goal taruk amadi anisuba match ki sanakibada ISFC Chajingna LMS Larian Zambu goal mapal anida maitiba pikre. RYDO Ngaikong Sifai na Sinduna Ngaikong Sifai da Satariba first state level 8-man-a-side Open Football Tournament ki ngasasanaki ba ahanba match da NCYWO Lungsaina Eagle Loktak Project bu goal ahum sinoda amadi anisuba match ki sanaki bada RYDO Ngaikong Sifaina WYPC Waroi Chingbu goal taramato sinoda maitiba pikre. Young cricketer Bamon Kampuna Sinduna Idilbung High School Ground da Tim Tara Nepal na Saruk Yaduna Chathariba 6th State Level Open Tennis Ball Cricket BK Trophy gi ngasisanaki ba ahanba match da ETL Thongjuna YC Bamon Kampubu run marfutareta maitiba pikre. ETL Thongjuna toss ngamduna hana batting tawada over tara mangada wicket mari turaga run chama humudra loke. Masigi paukumda YC Bamon Kampuna over tara humdoida wicket loina turaga run marfum doi khak loke. Match asida ETL Thongjugi Yaimana man of the match takre. Anisba match ki sanakibada 11 star Lilongna Sham 11 Singjamaibu run marfutareta maitiba PK. 11 star Lilongna toss ngamduna hana batting tawada over tara mangada wicket nipan turaga run chama yankani thui loke. Masigi paukumda Sham 11 Singjamaina over tara da wicket loina turaga run yankai khak loke. Match asida 11 star Lilongi Arisna man of the match takre. Hauji ngasi nongmagi ing sagi pauda ICAR Lampel Pataki Pangba Paugi Matungina ngasi khwaidagi saba degree Celsius kunmari dasmik mapan khwaidagi ingbana degree Celsius taruk dasmik mari nungsita yauba ising maningri chang ayukta chada marfudra manga nungthildana chada kuntra nipal nongjugi chang nil. Hauji aroi badama roi pa mukhana Assam Rifles na nongmai kamna bani haiba thodokta laikidaba anigi manungda amadi kuki inpi kangsup area gi vice president oiramne. Manipur da ahanba oina Dr. Singna masagi thabak tawgadaba mafam sing khalan kre. Amadi Manipur da lairiba central institution sing amadi atay department sing
Central Team Laktuna Haktingnana Yingshilagani Haina BJP Manipur Pradesh ki General Secretary M. Ashni Kumar Fonglukre. Ngasigo na ISTV na pizza pau matang solution jare miyang tabiri ba singba mukha na kurum jare.